Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob hauv thoob teb chaws tag nrho hauv tuam ceeb Vias Cas los yog nim no txhua qhov txhia chaw nyob rau hauv teb chaws Nplog no yom. Ntawm no kuv yuav los tham txog ib qho teeb meem nyob rau hnub zwj thaj tim 2 lub 3 hlis ntuj 2019 nyob rau nag hmo ntawd, nyob tim hoo mom Hmab Haum Xov uas nyob hauv tuam ceeb Vias Cas no. Kuv niam tais uas yog niam tais Txawj Sua Thoj nyob rau xeev Luam Nab Tha tau tuaj pw kho mob nyob rau hauv tsev hoo maum. Lawv hu lus Nplog hais tias nim no phab nej phaj tav no yom. Ces yog li ntawd thaum lub sij hawm npaim ib sij 52 feeb ntawd yom, ces tau muaj ib tug tub sab nws hnav ces dim tshom dub ev ib lub hnab thiab muab ib daim ntaub npog qhov ncauj tau los nim no sab nraud los ces los xauj xauj ces thaum lub sij hawm ntawd kuv niam tais thiab kuv tus dab laug nkawd kuj pw tsaug zog nyob rau hauv chav hauv ces ho tshuav tus niam tais hluas. Ces tus niam tais hluas muab lub hnab nyiaj coj mus tso rau ib lub hnab thiab ces muab lub hnab ntawd swb ncauj ces muab tso rau hauv uas nim no pem teb yom, muab tso rau pem teb ntawm tus niam tais ntawd ib sab. Ces yog li ntawd tus niam tais hluas mus nkag chav dej mus siv dej lawm yom, ces hnov lub qhov rooj qhib nrov qev sab nraum no ntag, tab sis xav hais tias ntshe yog nim no cov kws kho mob los yog tus nus nws qhib qhov rooj xwb ces thiaj tsis tawm los saib. Yog li ntawd thaum nws tawm los txog, nws siv chav dej tawm rov qab los txog ces kuj pom lub qhov rooj qhib thiab pom lub hnab uas swb ncauj lawm yom, ces thiaj khiav ntsuj mus saib ces thiaj tsis pom lub hnab nyiaj lawm, ces thiaj paub hais tias yog tub sab los nyiag. Es dhau kiag ntawd kuj tau mus ceeb toom rau cov kws kho mob, cov uas lawv saib xyuas thiab lawv cov koob vooj coom piv es yog cov koob thaij duab thaij nyob rau nim no qhov txhia chaw nyob rau hauv lub hoo mom Hmab Haum Xov hauv no, ces thiaj li pom tus tub sab no los sab nraud los ces nws kuj tau los sawv los txog ntua ntawm nim no qhov no ces nws pom lub koob no los yog li cas ces nws thiaj li lem rov qab rau tod, ces thiaj mus xauj xauj ces nim no kuj muaj ob tug neeg mus mus los los, ces nim no thaum muaj ib tug neeg los kiag li no los mus rau tod ces nws thiaj nkag plaws rau hauv ces tus neeg ntawd dhau plaws tod ces nws thiaj mus nyiag tau lub hnab nyiaj no los lawm. Ces thaum nws nyiag tau lub hnab nyiaj no los ces nws tawm mus txog sab nraum nim no qhov chaw uas lub koob vooj coom piv tuav sab nraud ces nim no lub koob thaij duab no kuj thaij tau tus tub sab no tseeb tseeb hais tias ib tug hnav ces dim tshom dub es lub hnab dub thiab muab lub daim ntaub dawb npog qhov ncauj khiav khiav los lawm, tshwm plaws rau sab nraum zoov nraud los nws yeej khiav ceev nrooj rau ntawm puag tom ub, ces nws kuj lem mus rau qhov chaw tsis muaj uas cov nim no koob thaij no, cov koob ua cog no thaij lawm ces kuj ua tau rau uas nrhiav tsis pom hais tias tawm rau qhov twg lawm. Ces yog li ntawd hauv lub hnab nyiaj hauv kuj muaj nyiaj ntau na, muaj nyiaj txog 4 lab kis thiab nim no ib daim npav ATM, nim no thab nab khas kas khab taag pab thej ntawd yom, thiab nim no daim npav pab xas xus, daim npav pab nyom tuas thiab daim npav nas xwm xam thiab nim no tej nyuag npav dub nyuag xov tooj nyuag ub nyuag no nyob hauv nyiag lawm tag nrho na. Tham rau nej sawv daws, tus tub sab no yog ib tug tub sab tsis yog nyob rau hauv, nws yog ib tug los rau sab nraud los yom. Ces nej sawv daws, nej leej twg paub no los thov tuaj qhia rau peb thiab. Nim no peb tsev neeg yog thaum ntes tau tus tub sab no lawm yuav muab nyiaj rau nej sawv daws yog 100, los yog 1 lab na, 1 lab kib na. Nej sawv daws paub thiab pom tus neeg no nyob rau qhov twg lawm los nej thov tuaj qhia. Nim no peb sawv daws peb yuav muab dej siab dej ntsws rau nej kom tsim nyog li qhov peb muab tau li ntawd na. Tus neeg no nej sawv daws saib seb nej puas paub li cas na. Tom ntej no nej mus saib daim uas clip video es kuv muab tso rau qhov no na, qhov no yog cov qhov chaw nws tuaj nyiag nyiaj ntag. จะมีคนมา มันก็ย่างกลับเซเว่น แล้วก็ยินท่านี่แล้ว ໄຂປະຕູຊອງເບິ່ງວ່າມີຄົນແມ່ນບໍ່ ຫຍັງບໍ່ນະ. ແລ້ວກໍຖ້າວ່າບໍ່ມີຄົນຍ່າງໄປຍ່າງມາ ລາວຈຶ່ງເຮັດ. ຕົ້ນຕູ້ນີ້ຍ່າງກາຍ ຄົນເຖົ້ານີ້ຍ່າງກາຍໄປ. ຕູ້ນີ້ຍ່າງໄປ ລາວກໍເຂົ້າໃນເນາະ. ເຂົ້າໃນປັບ ຍ່າງກາຍໄປແລ້ວກໍອອກມາລິບໆເລີຍ. ອອກມາ ອອກມານຳຫຼັງເລີຍ ກົດເກີບຄັກແນ່ ໄປເລີຍ. ນີ້ ຈະອອກມາ ນີ້ ເຫັນບໍ່ ນີ້ລະ ນີ້ລະເນາະ. ແລ່ນເລີຍ. ໂອ້ ອັນນີ້ອັນສະລໍໄວ້ ຈິງໆ ລາວແລ່ນໄວຂະໜາດ ລາວແລ່ນປິບບາດດຽວ. ລາວແລ່ນອອກໄປນອກແລ້ວຕົວນີ້ນະ. ໂດຍ ໂດຍ ມັນອັນຫຼັງຈາກອັນນັ້ນມາ ມັນຊິມີປະຕູ. ດຽວ ເອົາຍ້ອນຄືນ. ລາວກໍທ່ຽວແລ່ນຂອງລາວ. ອໍ ແລ່ນໄວເລີຍເນາະ. ໄອ້ແຂກ ຄັນອອກປະຕູໂຂງໃຫຍ່ ຫຼືອອກອັນທາງນີ້ໜ້າຈະເຫັນເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາເບິ່ງແລ້ວມັນບໍ່ເຫັນ ໂມງ ເຮົາເບິ່ງຮອດ 4 ໂມງ ອັນ 14 ໂມງປາຍໄປ ບໍ່ເຫັນອອກໄປພຸ້ນນະ. ໜ້າຈະເຂົ້າມາທາງນີ້ແຫຼະ. ໜຶ່ງ ເພາະມັນມີທາງອອກຫຼາຍເບື້ອງນະ ໂຮງໝໍນະ. ມັນເບື້ອງບໍ່ມີກ້ອງກໍມີ. ລາວບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃຫຍ່ເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ໄປທາງລົດ. ວ່າເຂົ້າມາເລີຍ ວ່າເຂົ້າມາຕຶກ ຫຼັງຕຶກນີ້ມານີ້ ເຂົ້າມາ ວາງເລີຍ ເຂົ້າມາວາງ ບ່ອນວາງແຖວອັນພະແນກແຂ້ວ ພະແນກແຂ້ວມາ. ນີ້ລະ ນີ້ຫັ້ນແຫຼະ ກ້ອງເຮົາຈັບບໍ່ໄດ້. ມັນອອກໄປເລີຍ ມັນກໍຈະຂຶ້ນມາ ມັນຈະບໍ່ເຂົ້າບ່ອນແຂ້ວນີ້ ມັນມາບາງໆນີ້ ມັນເຂົ້າໄປຂ້າມມາ ຖ້າມາບ່ອນແຂ້ວມັນຈະມີ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ແຖວນັ້ນມັນກໍຮູ້ນີ້ນະ ມືດດີ ແລ້ວກ້ອງເຮົາຈັບບໍ່ຮອດພຸ້ນ. ແຕ່ເຮົາມາເບິ່ງລັດອອກທາງນັ້ນບໍ່ມີ ບໍ່ເຫັນອອກມາ. ບາງເທື່ອລາວຖ່າຍເຄື່ອງຖ່າຍຂອງມາ ລາວກໍເຮັດແບບ ເປັນຄົນໃໝ່ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ດອກ ລັກສະນະ. ເພາະເວລາເພິ່ນລາວໄປ ລາວລົງສຸດອັນນີ້. ແມ່ນ ອອກແລ້ວ ລາວກໍນັ້ນທຳມະດາ ບໍ່ມີໃຜສົງໄສລາວ. ແລ້ວກໍໃສ່ກະເປົາເດ້ ເຄື່ອງລາວກໍເກໃສ່ກະເປົາ ເຂົ້າໃນຫ້ອມເນາະ. ແມ່ນ. ຖ້າຈະເຫັນເງົາມັນຢູ່ໃນຫ້ອມ. ເຂົ້າໃນຫ້ອມ ຫ້ອມຂ້າງໆນີ້ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າລາວຊິໄປໃສຕໍ່. ເບິດເທົ່ານັ້ນລະ.